La légende de l'escargot d'ombre et de la tomate écarlate. Il y a bien longtemps, dans un recoin du monde que les cartes ont oublié, existait un jardin sauvage où le temps semblait s'être arrêté. Là, au cœur des hautes herbes et des ronces enchevêtrées, poussait une seule tomate, mais pas n'importe quelle tomate. Elle était grosse comme un cœur d'enfant, d'un rouge si profond qu'on aurait juré qu'elle saignait à la lumière du crépuscule. On l'appelait la tomate écarlate. Nul ne savait qui l'avait plantée, nul ne l'avait jamais cueillie, car elle avait un gardien. Chaque nuit, quand la lune étirait son visage pâle sur les feuilles frémissantes, un escargot noir comme la suie émergeait de l'ombre. Son nom était Noctilo. On disait qu'il n'était pas un escargot comme les autres. Ses yeux brillaient d'une intelligence ancienne et sa coquille portait les symboles effacés d'un langage oublié. Il rampait lentement autour de la tomate, traçant un cercle invisible, un sortilège silencieux. Les anciens racontent qu'autrefois, un alchimiste fou chercha à donner une âme à un fruit. Il y insuffla la mémoire d'un être cher, croyant pouvoir le ramener ainsi. Mais ce qu'il créa dépassa l'entendement, une entité végétale, consciente, avide de sensations humaines. Pour la contenir, il invoqua un esprit protecteur, une créature lente mais inébranlable, l'escargot d'ombre. Depuis ce jour, quiconque s'est aventuré à cueillir la tomate écarlate n'est jamais revenu. Certains disent que la tomate leur murmure des promesses, qu'elle les appelle par leur nom. Mais lorsque leurs doigts frôlent sa peau tendre, Noctilo s'immobilise et le monde s'arrête. Le silence devient épais et dans la terre quelque chose se réveille. On dit que Noctilo ne tue pas, il montre, il révèle, il force les intrus à voir ce que contient vraiment la tomate. Leurs peurs, leurs fautes, leurs vérités. Et ce qu'ils voient les consume bien plus que n'importe quel poison. Aujourd'hui encore, au fond de ce jardin oublié, la tomate bat doucement comme un cœur vivant. Et Noctilo veille, toujours.